Hello. Yeah. Can you able to hear me, guys? Can you please drop me a WhatsApp if you can hear me, so we can start further. Just a moment. Okay. All right. That's great. If you have any questions, you can drop me on the WhatsApp. So let's start, guys. I hope like सबने अच्छा पैसा कमाया होगा फ्राइडे को, राइट? सो मैंने कैसे बोला था मेरे मेंबर्स को और ट्रायल वाले ग्रुप को, आई वांट टू शो यू हाउ. ओके, सो वेबिनार में लास्ट लाइक 2 वीक्स बैक हमने अच्छा सा वेबिनार किया था, ऑलमोस्ट लाइक 2 आवर्स. मैंने सब लाइक बेसिक से समझाया था. व्हाट इज द कैंडल स्टिक पैटर्न, व्हाट इज द इंडिकेटर्स, मूविंग एवरेज, ईएमए, एसएमए, रेजिस्टेंस लेवल्स, वॉल्यूम्स, आरएसआई, एमएसीडी, एवरीथिंग. आप लोगों को मैंने कल भी लिंक दिया था. सो यू कैन जस्ट हैव अ लुक ऑन दैट. मैं कैसे पता चला मुझे, मैं जस्ट समझाना चाहता हूँ, और आप खुद से कैसे पता करना चाहते हो ये. और कल का जो मूव था बैंक निफ्टी, आई आई विल टुडे जस्ट गो प्रैक्टिकली, नथिंग एल्स. आई डोंट वांट मेक यू लाइक थियरी, और कुछ नहीं समझाना, जस्ट प्रैक्टिकली, नथिंग एल्स. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. मैंने कैसे क्या किया मैं आपको समझाता हूँ. यहाँ पे मैंने चार्ट बना भी सिखा दिया है सबको. यू कैन हैव अ लुक ऑन दैट एज वेल. सो यहाँ से मूव स्टार्ट हुआ, राइट? जस्ट मोमेंट. यही था ना, या यहाँ जब स्टार्टिंग होता है मॉर्निंग में, आई मेक अ लाइन कि यहाँ से स्टार्टिंग हुआ, ठीक है, 23,500 समथिंग. वहां से बैंक निफ्टी आप देख सकते हो कि फ्लैट था. लाइक 25 मिनट्स, 30 मिनट तक, आधे घंटे तक ये फ्लैट ही रहा. प्रीमियम इंक्रीज नहीं हो रहे थे. बट मैं सबको बोल रहा था कि प्रीमियम 300 पॉइंट बैंक निफ्टी बढ़ गया, प्रीमियम इज नॉट इंक्रीजिंग, व्हाट्स द रीजन? स्टिल मैंने बोला कि सी साइड, यस वी आर ऑन सी साइड बिकॉज 35 पॉइंट. आप देख सकते थे कि एस जी एक्स निफ्टी हमारे निफ्टी से 100 लाइक ऑलमोस्ट लाइक 90 पॉइंट्स आगे थी. हमारा फ्लैट ओपनिंग हुआ, तो वहां पे एक क्वेश्चन अलर्ट था कि सावचेत रहना खुद से, क्योंकि प्रीमियम इंक्रीज नहीं हो रहे थे. दैट्स द रीजन. एंड यू कैन सी 300 पॉइंट बढ़ गया, प्रीमियम वाज नॉट इंक्रीजिंग. सो यहाँ पे एक थोड़ा सा डाउनफॉल दिया. सो मैंने ये दूसरी लाइन भी मार्क कर दी कि सपोर्ट क्या होता है कि आप कोई भी बॉल खेल रहे हो अपने सरफेस पे एट होम, अब बॉल जब नीचे डालते हो तो बॉल इतना ज्यादा आप जहां से डाला वहां से अप इतना नहीं आता. 50, 60, 70% अप आता है. सपोर्ट मीन्स क्या, मैं आपको यहीं पे दिखा देता हूँ. सपोर्ट कि ये सपोर्ट है हमारा एज ऑफ नाउ ऑन द मॉर्निंग, राइट? सो जहां से सपोर्ट लिया है, सपोर्ट मीन्स कि वहां से बाउंस बैक करेगा. सपोर्ट इन द सिंपल टर्म्स, वहां से बाउंस बैक आना जरूरी है, दैट इज अ सपोर्ट. और रेजिस्टेंस क्या है कि आप कभी बॉल डालो ऊपर अपने लाइक सीलिंग पे, जहां पे आपका फैन रहता है, वहां पे बॉल डालोगे तो गिरता कितनी बुरी तरह है, दैट्स अ रेजिस्टेंस. तो यहाँ पे मैंने एक ड्रॉ कर ली लाइन, ये वाली ब्लैक. तो सपोर्ट उतना बाउंस बैक नहीं देता, रेजिस्टेंस बहुत फॉल देता है. अब देखना, मार्केट चढ़ता तो धीरे धीरे ये, बट फॉल बैक इज वेरी फास्टर. कोई भी आदमी हो, उसका प्रोग्रेस धीरे धीरे होता है. बट जब वो इसकी बैड हैबिट्स के वॉट एवर, इट डिपेंड्स ऑन हिम, वो बुरी तरह गिरता है. जीरो में से हीरो बनना इट्स वेरी डिफिकल्ट, बट हीरो से जीरो बनना इज वेरी फास्ट, राइट? सो ये मैंने मार्क कर ली थी 2 लाइंस. अब यहाँ पे कंफ्यूजन था टुमारो कि यहाँ से क्या होता है, डाउनफॉल आया, सेम लेवल एक सपोर्ट ले लिया. दूसरा, क्योंकि कैंडल बार्स मैंने सभी समझाया था कि कैंडल बार्स आपको समझना पड़ता है कि कौन सी कैंडल्स क्या बता रही है. डेटा पॉइंट्स हो गए तो साइड साइड में है, क्योंकि डेटा पॉइंट्स आई सी एंड द एंड ऑफ द डे, एंड ऑफ द ट्रेडिंग सेशन. सो यू कैन सी यहाँ से 2 कैंडल्स, यदि तीसरी तीसरी कैंडल भी बेयरिश बनती, then I can go for the like sell side, means the put side. But as of now,
यहाँ से मैंने कॉल खरीद लिया था ऑन द स्पॉट, और फिर आप देखो कि कितना अच्छा सा एक अपमूव आ गया था। फिर मैंने एक लाइन ड्रॉ की कि यहाँ से एक चलो क्रिटिकल लेवल आ गया 24,500, 24,440 समथिंग था। मैंने बोला था कि 24,450 के ऊपर चला गया, देन वी कैन हैव अ गुड शॉर्ट कवरिंग रैली। इट मींस लाइक 150-200 पॉइंट वी कैन सी अ गुड अपमूव। नहीं कर पाया। फिर वहां से वहां एट द टाइम 24,300 पे हैवी पुट राइटिंग मींस 24,300 के पुट के कॉल्स अराउंड 1,20,000 समथिंग पुट के राइटिंग्स थे, मींस उतने लोग पुट के कॉल्स ले रहे थे। तो डेट वाज अ सपोर्ट। मैंने बोला भी था कि 24,300 एक सपोर्ट है, तो वो सपोर्ट तो उसने ब्रेक कर दिया। बस उससे पहले मैंने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दी ये, और मैं ये हाई लाइन होती है या डाउन लाइन होती है, मैं एक पिंक कलर में ऑलवेज ऐसे ड्रॉ करता हूँ, सो यू कैन सी। ठीक है, ये हमारी रेंज हो गई कि सुबह से यहाँ से स्टार्ट किया, यहाँ से एक रेजिस्टेंस खा के इसको भी तोड़ के यहाँ आया, फिर यहाँ से फॉल कर रहा था। और इस कैंडल के बाद ये दूसरी कैंडल जब बनी, तब मैंने बोला कि यहाँ से मार्केट अब रिवर्स होगा, क्योंकि आई वॉज सीइंग द कैंडल्स, यू कैन सी इट्स लाइक tweezer bottom. Both the candle have took the support from the same level spot. और यहाँ से फिर मैंने ग्राफ बना दिया था सबको, मेरे मेंबर्स को, आप ट्रायल वाले को भेजा था कि मार्केट विल बिहेव लाइक दिस ओनली, एंड द सेम मार्केट हैव डन द सेम। यू कैन सी tweezer bottoms means सेम लेवल पे बोथ द कैंडल टुक द सपोर्ट, दैट मीन्स यहाँ से बाउंस बैक आएगा। ये लेवल है 24,180 का था उस वक्त। यहाँ पे 300 पे एक सपोर्ट था यहाँ पे, बट ये सपोर्ट भी टूट के फिर 200 पे आ गया, 24,200, और वो चला जाता, देन वी विल सी लाइक बिलो लेवल्स। यहाँ से भी ये कैंडल के बाद विल फॉल लाइक दिस, बट यहाँ से जो ये कैंडल बनी, देन आई कैन अंडरस्टैंड दैट दिस इज अ गुड रेंज, लेट्स एंटर द सी साइड। इसी वक्त मैंने कॉल दिया था 24,500 का, 80 रुपए पे दिया था, और वो कॉल 235 पे हिट हुआ ऑन द लास्ट क्लोजिंग। देख लो आप। फिर यहाँ से बाउंस बैक, नथिंग एल्स। tweezer bottom means both the candle took the support from the same level. आप चार्ट देखते हो बट कैंडल का बिहेवियर नहीं देखते। what candle is trying to tell you, you must have to see that, sir, right? Okay, so you can see then after a good up move, very good up move, और ये रैली 2-3 महीने के बाद आई है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। मैं तो रोज करता हूँ ट्रेडिंग और लोगों को भी करवाता हूँ। अच्छी रैली थी, सबने पैसा बनाया, बढ़ बढ़ के बनाया है। सो व्हाट इज नेक्स्ट आफ्टर दिस, व्हाट कैन बी हैपन ऑन मंडे, वी विल एनालाइज दैट, बट लेट्स सी द निफ्टी बिफोर देन दैट। ओके, तो ये मैंने लाइक अराउंड लास्ट वीक मैं आई वाज नॉट एबल टू मेक द वीडियो नहीं बना रहा था क्योंकि आई वाज हैविंग सम सीरियस वर्क टू डू। सो ये मैंने लास्ट वीक पे ही ये ट्रायंगल ड्रॉ कर दिया था, ये रेड लाइंस। मैंने उसी वक्त बोला था कि फ्रॉम हियर वी विल सी अ ब्रेक डाउन और ब्रेक आउट। ब्रेक डाउन मीन्स यहाँ से नीचे जाएगा या यहाँ से ऊपर का रास्ता दे देगा, और यू कैन सी 3 4 5 6 ट्रेडिंग सेशन से निफ्टी ऑलमोस्ट लाइक वहां से 300 पॉइंट आगे चली गई है, और 300 पॉइंट इज अ वेरी गुड थिंग। जो लोग फ्यूचर में ट्रेडिंग कर रहे हो निफ्टी और बैंक निफ्टी के, दे हैव अर्न अ वेरी गुड मनी, राइट? और यू कैन ऑल्सो सी मैंने एक दूसरा भी एक पैटर्न बनाया है, लाइक ईएमए है ये 10 पीरियड 20 50 100 200 450 पीरियड की ईएमए। आप यहाँ देख सकते हो कि जब जब निफ्टी ये 10 पीरियड की ईएमए से दूर जाती है, बट उसको रिटेस्ट करने तो आ ही जाती है। देखो आप यहाँ पे ऊपर गई, फिर रिटेस्ट किया, फिर ऊपर रिटेस्ट किया। आप डाउन साइड से भी देखो, सब जगह सपोर्ट है। देखो 10 पीरियड की ईएमए से दूर गई, वापिस वहां आई, वापिस सपोर्ट, वापिस। देखो आप ये ड्राइंग करोगे आपको खुद से पता चलेगा क्या होता है। यहां से सपोर्ट टूट गया एक बार तो 20 पीरियड की ईएमए से सपोर्ट लेगी, यहां से भी टूट गया तो 50 पीरियड की ईएमए जहां है वहां से बाउंस बैक करेगी। ये ईएमए है
दैट इज द सपोर्ट फॉर द निफ्टी। आप खुद से भी ड्राइंग कर सकते हो, ये मेरा ड्राइंग है। ये मैंने वेबिनार में भी समझाया कि कैसे ईएमए को आप ड्रॉ कर सकते हो, उसमें कुछ नहीं, इट्स वेरी बेसिक थिंग, इट्स नॉट अ हर्डल, राइट। सो अभी एज ऑफ नाउ वी कैन सी दैट निफ्टी 10 पीरियड की ईएमए से ऊपर है। सो ये ज्यादा ऊपर नहीं रह पा सकती, लाइक 2 5 सेशन 10 सेशन 15 सेशन, बट उसको रिटेस्ट जरूर करेगी। ऐसा नहीं है कि लाइक मार्केट इज लाइक रिलायंस, रिलायंस 900 रुपए से 2100 2200 रुपए तक चला गया, वो नीचे आ ही नहीं रहा। इट्स नॉट लाइक दैट। निफ्टी बैंक निफ्टी उसको नीचे आना जरूर पड़ेगा, वो आते ही है। मार्केट ऐसा नहीं है कि रॉकेट की जैसे ऊपर ही थी, मार्केट इज लाइक अप्स एंड डाउन्स, अप्स एंड डाउन्स, राइट। और दूसरा मैं आप लोगों को दिखाना चाहता था, बैंक निफ्टी। ये मैंने बैंक निफ्टी का एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ किया था, पर उसके साथ मैंने इंडिकेटर भी यूज लगाता हूँ। फर्स्ट प्रायोरिटी, कोई भी मूव होता है, जब भी कोई मूव होता है, दैट मस्ट बी अ वॉल्यूम सपोर्टेड मूव। वॉल्यूम अच्छे थे इसीलिए बैंक निफ्टी टिका हुआ है कल के सेशन में, वरना अच्छा खासा डाउनफॉल भी आता। बट ये दिस मूव इज विद अ गुड वॉल्यूम। आप देख सकते हो यहाँ पे वॉल्यूम्स मैं आपको दिखाता हूँ, ये ग्रीन। अब देखो, और मार्च महीने में इतने वॉल्यूम्स आते थे, देखो आप। उसके बाद अराउंड लाइक बीच में 2 बार आए थे, बट दिस इज द वेरी गुड वॉल्यूम्स यस्टरडे ऑन द फ्राइडे, आई एम सॉरी। सो ये एक सस्टेनेबल मूव है। और बैंक निफ्टी निफ्टी दोनों फ्लैट ओपन हुए थे। बैंक निफ्टी अराउंड 35 पॉइंट्स हुए थे, ओपनिंग हुआ था, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। सो यू कैन सी 35 से 1000 पॉइंट। ऐसा नहीं है कि हमने गैप अप किया है, लाइक 200 300 400 पॉइंट का गैप अप, उसके बाद हमने 600 पॉइंट निकाला, ऐसा नहीं था। सिंपल फ्लैट टू पॉजिटिव ओपनिंग था। मैंने सबको बोला था कि फ्लैट टू पॉजिटिव ओपनिंग संभालना। शॉर्टर्स को भी बोला था कि डोंट शॉर्ट द मार्केट, इट्स नॉट राइट टाइम टू शॉर्ट द मार्केट। हाँ, वी कैन अर्न मनी फ्रॉम बोथ द साइड, बट ट्रेड ऑन लेवल, दिस इज माय मेन पॉइंट। आप लोग मनी मैनेजमेंट करते ही नहीं हो। मोस्टली पीपल आर टेलिंग मी, सर मेरा पैसा डूब गया, आई हैव लॉस्ट द अपॉर्चुनिटी समथिंग वट एवर। ये आपकी गलती है, यू आर नॉट फॉलोइंग द लेवल्स। Why me and my all guys and many of the good members who don't know me, they are earning on my calls. Why not? ये मेरा तो पैसा नहीं है, ये मार्केट का पैसा है। आज मैंने अर्न किया है तो मैं आज हंसता हूं तो कोई रोने वाला है, और जब मैं रोऊंगा तब मेरे सामने कोई हंसता ही रहेगा कि आज हमने कमाया है तो कोई दूसरे ने खोया है। और जब हम खोएंगे तो कोई दूसरा हंसता होगा, वो कमाया होगा। तो लेवल्स पे ट्रेड करो। मोस्टली पीपल्स, व्हाई यू आर नॉट टेकिंग रिस्क? आपको रिस्क ही नहीं लेना तो ऑप्शंस करना बंद कर दो। ये ऑप्शन है, आपको 1 लाख भी कमा के देगा 20,000 का, और 20,000 का जीरो भी हो जाएगा एक ही दिन में, 2 घंटे में ही। एक दिन नहीं, 2 घंटे में ही 20,000 का जीरो हो जाएगा और 20,000 का लाख भी हो जाएगा। इट्स मैटर ऑफ अ टाइम, समझो। ऑप्शन, पैसा कमाना अच्छा है, आएगा भी जरूर, पर ले जाएगा सबका सब। तो जिसको पता नहीं है, पहले समझो व्हाट इज द ऑप्शन, ऑप्शंस क्या है, व्हाट इज बैंक निफ्टी निफ्टी, हाउ इट बिहेव, व्हाट इज रेजिस्टेंस सपोर्ट, व्हाट इज द लेवल्स, व्हाई आई एम लूजिंग मनी, व्हाट इज द प्रीमियम, व्हाट इज प्रीमियम इरोडिंग। ये सब आपको समझना है गाइस, राइट। सो मैं बोल रहा था कि ये सस्टेनेबल मूव है, दिस इज द वेरी गुड सस्टेनेबल मूव। और आप देख सकते हो जब भी डाउनफॉल आया था, बैंक निफ्टी यू कैन सी 16,116 पे चली गई थी इन द मंथ ऑफ मार्च आफ्टर द लॉकडाउन। और उसके बाद वी आर इन द रेंज, सेम रेंज। पहले थी 16,000 से 17 18,000, फिर 18 से 20, फिर 20 से 23, फिर 21 से 23। यू कैन सी, लेट मी शो यू इफ आई कैन हियर। ये डेली चार्ट है सब, आई यूज डेली चार्ट। यू कैन सी यहाँ पे रेंज थी एक, ये 21,000, फिर यहाँ से हम ये वाला this, let me zoom it, right। ये मैंने वीवेप रखा है, एक इंडिकेटर है, that gives us
idea that market is going to positive or negative. This is just an indicator, right? तो ये रेंज थी 21,000 से 23,000, 21,000 से 23,000. सो यू कैन सी फ्रॉम छठे महीने से जून से आप देख सकते हो कि 21,000 से सपोर्ट लिया, फिर 23,000 छुआ, फिर वापस आया, फिर लास्ट मंथ छुआ जुलाई में, फिर वापस आ गया, और फिर यहाँ से यहाँ इस वक्त मैंने वीडियो बनाया था और बोला था कि यहाँ से अगर अप मूव नहीं आया देन वी विल सी डाउनवर्ड टिल दिस लेवल, मीन्स 17,000 तक यहाँ से चले जाएंगे अगर डाउनफॉल आया तो. और मैं इफ आई एम नॉट रॉन्ग लेट मी शो यू लाइक दिस. यहाँ सपोर्ट लिया, यहाँ आए, यहाँ सपोर्ट लिया, यहाँ आए, यहाँ सपोर्ट लिया, और आई वॉज वेटिंग यहाँ से ही यहाँ चला जाएगा, बट ऐसा नहीं हुआ. यहाँ से करेक्शन दिया और ट्विजर बॉटम बनाया, और यहाँ से सिंस लास्ट 6 ट्रेडिंग सेशन, last Friday to this Friday, we were just moving in like same range on the one-sided move. 22,000 से लेके 24,500, 2,500 like 2,500 points बैंक निफ्टी रैली. उसको आप पता कर सकते हो कितना होता है कि 200 रुपए का कॉल भी 2,000 का हो जाता है. सो यू कैन अंडरस्टैंड 10 times मनी. एंड कोई भी बैंक, कोई भी आपको इतना रिटर्न नहीं दे सकती, बट आपको एक लेवल्स पे ट्रेडिंग करना है गाइस. फॉलो द लेवल्स, फॉलो द ट्रेंड. जब भी लाइक मार्केट अप साइड जाता है, आप डाउन साइड का ट्रेड करते हो. व्हाट इज दिस? मैंने सुबह भी बोला था ऑन मॉर्निंग में ही कि मैं शॉर्ट डिस्क्रिप्शन रखता हूँ कि व्हाट कैन बी हैपन टुडे. बोला था कि 24,000 के ऊपर बैंक निफ्टी 30 मिनट्स रहा, उसके बाद 24,200, 24,500, दिस विल बी योर टारगेट. एंड जब भी मैं टारगेट लाऊं कि फर्स्ट एंड सेकंड टारगेट यू हैव टू कीप इन आइज. 24,200 के ऊपर गया तो 24,500 आना ही चाहिए. जिसने लेवल रीड किया वो अच्छा पैसा कमाया. और आप लोग तो डिस्क्रिप्शन रीड नहीं करते हो, बस उसने, आप दूसरों का मत देखो कि उसने दो लाख अर्न किए. दैट डजंट मैटर फॉर यू. You just have to follow yours. What I have done, why I'm in lowest, why I have not earned. See this. आपके लिए बोल रहा हूँ. ये सब मैं जो सिखा रहा हूँ, लोग बहुत अच्छे पैसे लेते हैं ये सब सिखाने के लिए. मैंने कल भी एक वीडियो रखा था, जिसने देखा होगा, they have personally messaged me, sir, this is the good thing we have learned. We don't know anything about this. Learn the guys. मार्केट आपको अच्छा पैसा दे सकता है, बट आप डायरेक्टली, ये ट्रेडिंग है दोस्तों. ये कि आप डॉक्टर बनते हो, यू नीड स्टडी एंड सम ट्रेनिंग्स, अप्रेंटिस. देन इंजीनियर बनोगे तो आपको लाइक 4 साल 3 साल इंजीनियरिंग करनी पड़ेगी. उसके बाद आप लाइक 2-3 साल आप ट्रेनिंग पीरियड में रहोगे. लॉयर हो, उसको भी पढ़ना पड़ेगा, उसको भी एक ट्रेनिंग करनी पड़ेगी. और ये एक ही फील्ड है. आज सीखा, कल से ट्रेडिंग स्टार्ट. दैट इज व्हाई द ट्रेडर फेल्स. दिस इज द रीजन. कोई भी फील्ड में जाओ, यू नीड सम प्रैक्टिस, यू नीड सम नॉलेज अबाउट दिस. बट ये ट्रेडिंग इतना ही है, लाइक लोग 2 दिन पहले सीखे और तीसरे दिन तो लाइक मार्केट ऐसे घूमता है तो अच्छा पैसा बनाते हैं. लाइक 2 लाख की कैपिटल में 10 लाख भी बनाया होगा लोगों ने, पर 10 से 2 लाख प्लस 10 लाख 12 लाख हुए ना. 12 में से 12 चले गए होंगे और 5 उधारी भी किसी से ली होगी उसने, क्योंकि दे आर नॉट फॉलोइंग द लेवल्स. आई वांट टू सेव योर मनी. मेरा तो कुछ नहीं जाएगा, बट आप लोग बहुत भोले हो. मार्केट आपको बहुत भोला बनाएगा, पैसा भी देगा और सब ले लेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा. और ये ऐसा नशा है, बैंक निफ्टी, निफ्टी ऑप्शंस और ट्रेडिंग. ये नशा ऐसा है, मैंने देखा है बहुत सारे लोगों को कि उसके हस्बैंड वाइफ और बेबी बच्चे भी होंगे, तो हस्बैंड ट्रेडिंग करता होगा, उसके बच्चे को 2,000 5,000 की गिफ्ट या कुछ भी नहीं देगा, बट वो ट्रेडिंग जरूर करेगा. ये थर्ड कैटेगरी का नशा है दोस्तों. लिसन मी, दिस इज अ वेरी वेरी बैड हैबिट. ये ट्रेडिंग है, आप कभी भी इससे छुटकारा नहीं पाओगे. वंस अ ट्रेडर ऑलवेज अ ट्रेडर. ओके, तो व्हाई यू आर लूजिंग मनी? पैसे कमाओ यार. क्या कर रहे हो आप लोग? मुझे तो ऐसा होता है कि अच्छा, इतना सब अच्छा देता हूँ फिर भी लोग पैसे नहीं कमाते, तब आई फील माई सेल्फ गिल्टी लाइक समटाइम्स कि ये लोग कर क्या रहे हैं. एनीवेज, मैंने तुम्हें समझा दिया कि क्या है क्या नहीं.
अब मैं आपको दूसरे एक व्हाट कैन बी हैपन वो समझा देता हूँ कि ये मैंने फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर दिया है। तो यू कैन सी लाइक 0.5 0.618 था हमारा 22,400 के ऊपर, 22,450 का मैंने लेवल दिया, फिर था 23,000। वो एक साइकोलॉजिकल लेवल है 23,000, क्योंकि बैंक निफ्टी यहाँ आप देख सकते हो एक बार दो बार यहाँ से घूमा। अगर इस बार घूमता तो हम एटलीस्ट लाइक 20,000 से नीचे 18,000 तक जाने के चांसेस थे, बट 2 महीने के बाद कंसोलिडेशन कर रहा था बैंक निफ्टी और वी हैव सीन लाइक गुड रैली। तो अब नेक्स्ट व्हाट कैन बी नेक्स्ट, राइट? सो यू कैन सी we can see 26,311 as per the Fibonacci level. 26,000 can be happen in like a week or two or in coming session. It depends how the banks will behave. Okay, 2 दिन में भी हो सकता है, बैंक्स अभी 2 दिन चल जाए अच्छी खासी सब बैंक्स, देन ऑब्वियसली 25,000 26,000 तो इजीली आ जाएंगे। लाइक अभी लाइक दूर नहीं है, हम वी आर लाइक वेरी नियर, 1500 पॉइंट्स की दूरी है, राइट? 26,311 और वो निकल जाए देन नॉन स्टॉप यू कैन सी 2 लेवल से उसके बाद 2 लेवल्स, फिर उसके बाद 28,800 एंड फिर 32,613 उसके ऊपर भी जा सकता है। वी हैव टू सी मैनी थिंग्स ऑन दिस। और बैंक निफ्टी मैंने कल भी आपको समझाया था निफ्टी के लिए। लेट मी शो इफ आई कैन वंस अगेन। गिव मोमेंट। ओके, वीकली भी मैंने बोलिंजर बैंड लगाया है, सो यू कैन सी कल मैंने वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था कि क्या हो सकता है। मेरे इंडिकेटर्स तो सही है कि अब ये दूसरा इंडिकेटर्स व्हाट दिस इंडिकेटर इज ट्राइंग टू टेल अस। तो ये देखो यहाँ पे 11,974 निफ्टी कैन able to go till that level. If everything remains good, we can see that level sharply in a like coming session like 2 3 days 4 days or a week. बट इतनी अभी कैपेसिटी है कि निफ्टी वहां तक जा सकता है। और जैसे जैसे आप देख सकते हो कि ईएमए भी ऊपर जाएगी, तो यहां से चलो ये 11,900 हिट हो गया, फिर क्या? एट द टाइम वी हैव टू सी, तब तक ये 10 पीरियड की ईएमए आएगी यहां तक, इफ आई एम नॉट रॉन्ग 11,500 600 तक। सो जैसे जैसे ईएमए ऊपर आएगी मार्केट ऊपर चलेगा, ईएमए ऊपर आएगी। सो ईएमए इज अ सपोर्ट एज ऑफ नाउ, डोंट सी एनीथिंग। ईएमए पे चलो, यू विल गेट द सपोर्ट राइट अवे एवरी डे, राइट? ये वीकली है, मैं डेली कर देता हूं। ओके, और मंथली में आपको दिखा पाऊं तो या मंथली में हमारा टारगेट है ये कि बैंक निफ्टी यहां से इन कमिंग मंथ्स लाइक 1 2 3 4 5 6 मंथ्स में एज ऑफ नाउ आज ऐसा दिख रहा है कि बैंक निफ्टी कैन ब्रेक द हाई ऑफ 12,400 12,400 के ऊपर के मूव्स भी बैंक निफ्टी दिखा सकता है। दिस इज द हाई, लाइफ टाइम हाई ऑफ निफ्टी, वी कैन ब्रेक दैट ऑल्सो। दिस इज बुलिशनेस। सबको ऐसा लग रहा है कि मार्केट कैन फॉल, बट ऐसा नहीं हो सकता। ओके, दिस इज नॉट लाइक दैट। मार्केट don't work on our thinking, do not work on sentiments. Market moves according to the big players. Whatever they do, we just have to follow it, that's it. Okay, but as of now I'm just little bullish. I'm saying correction, but as of now not. The thing is P ratio. I'm suggesting you do not invest in the market if you are doing for the long time. This is not a good time to invest. Every time I'm telling everyone, don't invest for a long time in the market, stay on the cash. You will get a good right opportunity for the investment. That's my promise. Okay, it's not like that the Nifty will move like 15,000, nothing like that. Whenever Nifty is touching to the height and it making the new heights, then
it will give some correction. You can see over the past history if you want to. Obviously, you can see over here 9,000, then 6,000. Obviously, when bank nifty will fall 3,000 point, obviously p ratio come down like 8-10%. At the time you can make the investment. From here you can see correction, good correction in like a year or two, 11,000. Okay, so obviously you can get a good money, but p ratio is a very critical thing. That is why I'm not allowing you to for the investment. If you want to make the investment, it's up to you. My suggestion is no. Okay, or else you can ask your one of the financial advisor. It depends on you, not on me. But my suggestion is not good for the investment right now. You can do the intraday. You can earn like nifty, bank nifty, and mostly we do the options as well. Mostly we guys, because we don't want to like work hard. We just want a smart money, but we are not following the levels. That is why we are losing the money, right? And also I have made one chart before, and this was the resistance level, the blue line. You can see this was my resistance since April, and you can see over here April, then in the month of May spot return from 22,000 till 17,000, 5,000 bank nifty fall in like a few days only. It's a good correction as well. Again, from lows 17,000 you can see. So we'll see good correction. We'll see up move, but we'll obviously see a correction as well. It's not the market always moves in like this range. Let me show you like this, like this, coming high, touching like lower low, higher high, right? So you can have to you must have a patience if you want to earn it. It's all about the patience. I was telling everyone that I remember that wait for the right opportunity. We need at least 80, 800,000, 1,200 movements. Then we can see a good money. And yesterday, that was the right time. Everyone made a good money, and I'm happy for everyone. And who have not made the money, you can make the money in our coming session if you want to. Depends on you. And this is the indicator for the bank nifty I have drawn. Yeah, on the daily chart. RSI is suggesting it's on 74 as of now. Bullishness. And it can go up to like 80. So we must have to be careful at that point, right? And you can see over here, RSI, whoever understand the RSI, I have told them that when to exit and when to enter, right? And MACD also. I'm seeing MACD sometime. We have already got the signal prior, like on the last Friday only. Let me show you. So you can see over here. Yes, here, the blue line. On the last Friday, we have got the signal. You can see over here. When this a blue line crossing the red line, you can have a buying opportunity. And when this line both are in like a range bound, no trading zone, either like blue line has to go down below the red line, then you can go for the selling. But right now it's like good time to go for the call side. I means the upside. It's not the right time for the downside. When the downside comes, I will let you know priorly that go for the selling side. You will get a good money. We are earning money both the sides. Level are the very important. Support resistance levels are very important. Option chain as well important, right? So option chain, let me tell you. Oh,
All right, so Nifty, we have closed on 11,647. So what can be next? I have explained into the video yesterday. So still I want to like make you learn how you can read the option chain. Yes, it's my analysis. I'm not saying that I'm 100% right, but I cannot be 100% wrong as well. Okay, sometime it may be varies, but most of the time I give a good levels. Everyone, you can do your own analysis before following me or anyone. You yourself decide what will be my next step for the further trading session. Decide yourself, right? So as of now, we are at 11,647, so 11,650 approximately, right? So resistance. When market moves up, comes resistance first. So you can see over here, it's 16 lakhs contracts, and put side on the 11,700 is 6 lakh contracts. So this is not called a big resistance, right? You can see over here, and this is also one critical level 11,800. Whenever you see like 11,800, 900, 12,000, you can see how many contracts: 24 lakh contracts, 16 lakhs, 17 lakhs. So when you see a high figure like 17 lakhs, 20 lakhs, 25 lakhs, 30 lakhs, at that time that is the resistance level for you if market going to the upside. Resistance level come on the upside, support level comes on the downside, right? So let me go for downside. You can see over here 22 lakhs contracts, right? So 11,600 will be a support for you. First support, if market going down, it will reverse from the 11,600. When you see on like Nifty, zero the orient demand, it will reach like 11,598, 11,594, and spot return till like 40 50 points. Support means it will bounce back from that level. Okay, if we will sustain like 10 15 minutes before the 11,600, we will spot see in a like 30 to 45 minutes 11,500, right? You can see over here 20 lakhs contracts, 28, right? Against the 28 lakhs on the call side, it's a 10 lakh, nothing. It's a support, right? On the put side, we have to see support on the put side. You can see 11,600, 500 is support, and then 400. But on the downside, every 100 points on the Nifty is a support. Every time, not this trading session. Every session you see, on every 100 points, you will see a support. Once it break, it will give like 50 points, 100 points downfall. On the upper side, every 50 or 100 points, there will be a resistance. Every day you will see. So Nifty, you will get resistance support every 100 level, and bank Nifty you will get resistance and support at every 300 to 500 level. Let me show you on the bank Nifty how it works. Oh god, bank Nifty people are very bullish. You can see over like here we are at like 24,500 and 23. So almost like we are here 24,500. So you can see 5 lakh contracts, 25,000, then 25,500, 5 lakhs contracts. And downside, you can see every 100 points, it's like 24,500, 2 lakh contracts. It's support. If it breaks 24,200, major support. Then 24,000, 6 lakh contracts. That's a very big support. Bank Nifty can bounce from that. But it depends. Every day and every few minutes this option chain can changing. You have to see, analyze, you have to analyze that. Okay, so sometimes if market moves up, like let me show you if I can. If market going upside like this,
it's upside because option and chain is like that. Okay, so it's not a negative arrow, it's a upside arrow. Then this all support will be placed here, 20 500, then 25,000. If market moving like 2500 25,400, then 24 25,000 will be support. Then after 24,500, as of now it's 24,000 is a major support. As market going upside, every 500 points down, every 200 points down will be a support. If market falls, then after 200 300 point it will take the support and bounce back to the current level, right? And the resistance, spot resistance, whenever you will see the resistance, you will fall from there. Let me show you how. Okay, you can see 24,500 was a resistance level on Friday. So you can see it went to like 24,600 something and fall again to 25,000 and some 25,023 something. 24,523. So you have to see this. Okay, this is like, it's not like a big deal to read the option data, nothing else. But comparatively, Nifty have made a good downfall in the month of March, right? Nifty have recovered from, it's like 600 700 points away from the lifetime high. You can see over here, right? But Bank Nifty comparatively, it's very far from this lifetime high still. You can see, right? We are just here only. You can see we need to reach here 32,600. We are just at 24,500. So you will get a good rally always. You will get the opportunity to earn the money, right? So what can be happen next in like coming days? So as I told you earlier, that's, you can see it's a moving average of 200 days. EMA 200 days. Both are in between range of 25,100 25,000 to 25,150. Okay, there's so point 150 points we just have to manage. If Bank Nifty crossed that level, so as of now this EMA and moving average both have a resistance for the Bank Nifty. But if we will cross, then this both indicator will become support. Okay, keep remember, as of now this both indicator are the resistance. But if it cross and give one and two candles good closing above that level, it means 25,200 above, we will close for 2 days. Then this both indicator, this both level will be, keep remember, will be a support from the Bank Nifty. So what can be happen if we will go on till 27,000? If we will fall from that level, so we can get a support and we will again bounce back from that support. Okay, sometimes EMA act as a support and act as a resistance. It depends on the day, it depends on the scenario. Right now, there's a resistance, but it can be a support in further trading session. You have to remember this. Okay, it's a daily chart, that's why. Right? You understand this. Every indicator, when you go for the EMA or moving averages, both the indicator act as a resistance and it acts as a support as well. Depends. Right? Keep understand, guys. Okay, and further, what you want to learn, you can tell me. Do you, I have already make you understand that how I make the chart, and every mostly guys are doing well, they are making the chart. Okay, this is like indicator I'm using. Volumes, RSI, MACD used for the signal, RSI if used for the trend. What kind of trend can be in a further hours further trading session.
Fibonacci I see, I see option chain, I see the FIIDI data. Nothing more I see. I'm giving call like for all the people to my paid, like how I'm giving like 500 rupees call, 200 rupees call, and 100 rupees call. So like big, medium, small. So all can earn. It's not like that everyone have a big budget. Some people have only like 2,000, 3,000, 5,000 only budget. So they can all also earn. It's not like that, right? So what else you want to know? You can tell me. So if I can, I would love to explain you guys. Right? It's been 30 minutes. Well, you can drop me WhatsApp, guys. What next you want to understand? Because mostly core topics I have covered in the webinar. This is like just to clarify some of the things that how I do. You are guy asking. I'm not the like expert. Okay, it's not nothing like that. Everyone can do it. You just need the proper knowledge. Follow it. You can make a good money. Nothing else. You can see in every chat. I'll just use the indicator, VWAP, SMA, EMA, RSI, MACD, volumes. Everything is. This is like 27,000. It's a like one good psychological level. Let me zoom out. Okay, once we cross this, we can have a good up move. Okay. Okay. Can you give short brief to miss first time? Can you give short brief what you have explained? I'll put the recording, guys. Don't worry, you will get the recordings for the this whole webinar. You can have a look on that. Anyone else want to learn anything else, you can please ask me, because this is the right time, because I'm not free on every Sunday. Like before 2 weeks we have done the webinar, and after 2 weeks again we are doing the webinar. And this webinar I don't want to make you learn any new things. Just focus, because we are at the right moment. I don't want to disturb you guys. Okay, candlestick, guys, I have already explained in every last webinar. I will just share the link. You can look from that. Okay, every candlestick pattern I have made the understand. And as I told you, tweezer bottom, where it gone? This was the tweezer bottom. I have make understand what is tweezer bottom. You can see both the candle take the support from the same level. That gives a bullishness, right? If bank nifty 1 2 3 4 5 6, if bank nifty have made a candle like red, this kind of red, you can see 3 fourth, fifth. If we have see this kind of candle on fourth and fifth candle touching 24,450 level and returning from that level, so that is called a very good resistance level. Bank Nifty can fall from that level, but it didn't. Right? It have crossed that level, sustained above, and given. You can say I told everyone 24 450 24,450 के ऊपर we can have a good short कवरिंग rally. So you can see 150 point 24,608 150 points good rally. What buying can be, I don't think selling can. As said, option trading can be done with 25 budget also. Obviously, why not, man? 25,000 is a good amount. It's not like that we are taking like we are I'm not talking about me. It's not like that. Many of the members are investing 5,000 as well. They are money making every double. Every day double money. Okay, but they are following the some levels, they are seeing the data, they are using my data, what I am telling them, they are earning every day. They are losing mostly time, and when I have made them understand that you can trade like this, they are making money every day. It's like 5,000, 10,000, 20,000, depends on them, but they are earning, they are not making the losses. Tomorrow market will be gap up or gap down, as like I have explained. Obviously, like you can see, it's a gap up only. If not, then flat to positive, I am saying.
Okay, as of now we are not in the negative territory, right? As of now we are on the bull ride. You can see on the Friday, everyone was thinking, I myself also was thinking, that if 24,500, 24,000, yeah, 24,000, that's a very critical level. If we will not cross that, we will see downfall. But in the morning, in an hour, we have crossed that level. So I am safe at the time. And you have seen like before a week or two weeks back on the Friday, because people don't carry the overnight position on the weekends because of the premium meeting and global. US can in the like trade war between US and China can do anything in the global market. You can see when Dow Jones and the Nasdaq and the S&P are red in the morning, Asian market also go to the negative territory. But Indian market is a very different market than others. I have like seen um, before like 2 months or 1.5 months back, we were closed in the green, and then next day Dow Jones fall 1800 points in a night. SGX Nifty 450 or 500 negative. And at the time, we were at 9,900 or 10,000 nearby. We have opened 500 points negative. And at the time, some of the person I have told them, as at that time I have told everyone, and my no one, the person who knows me, that whatever will be the falling point will be a lower of the day. Okay, so we have opened in 500 negative, we have closed in green. So you can see this is Indian market. We don't follow others. We follow our data. We follow the trend. Okay, gap up, gap down, nothing else, man. That doesn't matter. Okay, that matters for the BTST, gap up or gap down, right? If it's a flat, then also you can earn the money. Obviously, we have done the BTST on Thursday. Everyone was in tension. I told, don't worry. We are flat to positive, not to worry, right? So gap up, gap down doesn't matter for me. Yeah, if you see like 200, 300 points gap up in the bank nifty, you will get a good reward against your BTST. Nothing much, man. Okay, you see the data. Data is very positive as of now for the Nifty and Bank Nifty. So whoever done a BTST for C or call side, don't worry. Okay, you will get good rewarded. And who have um, done the like shorts, be aware. It's not a good right time for shorting the market. You can short the Nifty if you want, but Bank Nifty don't touch it. Let it go anywhere. Okay, just you earn the money, that's it. It's not like that you have missed like 500,000 point, really. You will get time every day. It's a market. You can make money every day. Some days also only a range bound market, or else obviously you have invested 100 rupees, you'll get 115 return. It's a simple. No one gives you money like this. If you invested 20,000, if you are getting 3,000, it's not good bad, right? It's a good return. Banks giving you, they are giving you double money after 8 10 years. Okay, understand this. Don't go for the big target. Constant money is better. Don't go for the big target. My suggestion, if you are investing 50,000, if you are getting 5,000 a day or 8 10,000, stay happy in that. Okay, if you are trying to double the money every day, you will fall, you will lose money. That's my guarantee. If you are getting 10 or 20% of your invested money return on a same day, just close the market, close the Zerodha or close your Demat account. That's done for the day. Don't see the market. If you see the market, you will be interested in making money. That, let me take a chance. Market is falling. Why not I can earn money? That is the very negative impact. Okay, you guys don't see others money. I'm telling you, just make a target. I just want to earn 5,000, 10,000, 20, 30. That's it. It depends on your capital, it depends on your lots. Whatever lots you take, can take, that's it. Okay,
I have not like checked. I have just read about the SEBI guys, that brokers and the SEBI are having the today meeting, and then after some announcement will be there for this kind of, you are taking rules and regulation for the this holding or something. Why you are worried, man? You are investor. We don't have to worry about anything. Okay, right? Any more questions you can ask me, guys. WhatsApp, please, fast. We are nearby an hour. Okay, everyone is the master nowadays. Right? Any more questions? If you have any questions, I would love to make you learn. Listen me. This kind of learning, where I have made learning on the last webinar session one. People take 30 to 50,000, 60,000 for that knowledge. They are just making you learn. They're nothing else. Okay, it's a free. Everyone can learn, man. Right? Any more questions? If you have, please ask me, guys. That's it for the day, or you want to ask me? Nothing, simple. Chart banao. Make a chart in the morning. First, let me again explain how I do. Okay, we have start in the morning on Friday from this level. Okay, this level. So I make a first horizontal line like this. So this is, I when I see the chart, I can really understand that this is the opening point for me. Okay, then 1 2 3 4 5 6 7. Okay, then I was thinking when the second candle will be down. Okay, you can see this red candle did not break this. This candle did not break this, but this red candle. Okay, it went two down below the previous candle, right? So let me mark this resistance level for me. It's understanding. This is not a data. This is just a view of chart. Okay, this is not a data. This is just a chart for the candlestick for me and everyone. Okay, so we have seen if another candle will be down like this, then we will get the support from the same level, but not like that. From the after this candle, the second candle took the market upside, and spot from this reversal, you can see we have touch here 24,200, and this is the time mostly people in my group have earned money. They have made a good money in this move. You can see over here from 400 points almost in like 10 15 minutes. Who don't want it? 400 points. Sometimes we are waiting whole day for the 400 points, and here you have got in like 10 15 20 minutes. Okay, so market, I have market, right? Then after you can see consolidation. Okay, if any candles from this level, if we have touch here, okay, this will be also support. Once again, when you are marking the line, there will be a support always. You can see, I'll show you in the live trading session that the this was the high of the opening. After the opening, this was the high, right? And this was the low. This from here, if market have come down from the here, it have reversed like this. if इस दो कैंडल के बाद मार्केट यहाँ से नीचे आ जाता, तो ये ओपनिंग पॉइंट से यहाँ से ऐसे जंप होता. ओके, बट ऐसा नहीं हुआ, right? Market have moved from this place. Okay, so I have uh, just marked this line, right?
Then after I have marked the new line, the pink ones. Okay, so market have did not come to this level. Again, the resistance level in the chart, right? It have not touched here. So simple, it have moved from our this level. Okay, this have touched here. So let make another new line. Okay, let me just make a new line. Keep your own chart ready like this so you can understand our market conditions. Okay, so you can see from 24,436 to 24,200 approximately, right? So like it's been almost like 250 point 250 points downfall. And this candle, after this candle I have seen this candle. That's good. It's candle is not more like 40 points ki candle hai. It's not like a big deal. But tweezer bottom, both the candle low, both the candle you can see, zoom in. Okay, both the candle you can see took the support from the same level. This was the game changer. Okay, I have told everyone that buy here. At this point, I have given 24,580 rupees. Just. Okay, and you can see when market came here, it was almost like 3 times money, 235 rupees. Okay, so learn the behavior of the candle as well, that what candle is telling you. And again, from this tweezer bottom, you can see this was the resistance level because it was a high of the afternoon. I mean, like 11 o'clock, high of the 11 o'clock. So I marked the level before. So at this point, I was just confused that what can be happen. Okay, it went to this a level again. You can see over here. This was the mark line, as I told you that can be a support as well into the chart. You can see, right? Spot level. You can see over here. See, right spot. It was a bearish candle, but again the buying pressure came and it went to upside, right? So if you can draw this kind of chart, you can have better idea, guys, right? See, it's not like any big deal. Listen, I have not done anything. I have just draw the lines, nothing else. And market have behaved my lines. I have told my guys and to the trial group as well, at this point, if I am not wrong, at this point, that market will come here, it will make like this, then this, then this, then this, right? Let me show you once more. If I will share the photo, that what I have given a level, and market behave like that same. It's not like I'm not doing many of the researches. Nothing like that. Simple techniques. Not a big deal, guys. Everyone will tell you like it's market. You have to make this kind of things. Yeah, for the expertise, you need some kind of good indicators, and you can see some secret always be some secrets, right? So nothing else remaining, guys. It's been like an hour, right? Any more questions you can ask me. That's it for the day. What should be target for the tomorrow? Target I have given in the video. If let me show you over here. Where it went. Okay, this was the target. Okay, let me give you the target for tomorrow. We are not focusing Nifty as of now. Okay, we are at 24,500 and 23 if I'm not wrong. Okay, spot. You will see the resistance 25,030. Where is the EMA of 200? 200 period EMA. 25,030 first resistance. If it cross second resistance, you will see on 25,160. So 25,000
to 25,150, 150 पॉइंट की रेंज 25,000 to 25,150. That is a resistance level. Whole 150 points is a resistance level. Once we cross that, we will see after 25,150, we will see spot 25,500 in no time. Mark this. Okay, 25,500 in no time. You will see 300 points really non-stop in 10 to 15 minutes. That's a maximum time. Right, you have seen on like Friday morning 400 points in like 15 minutes. That will be possible in next trading session as well. But it must need to be sustained about 25,150 above. Okay, which sustain 300 points non-stop for you guys. Enjoy. Right, and above 25,500 it can be able to touch 26,000 as well. Okay, but depends on the day, depends on the data, right? Because since last Friday, since you can understand like Fridays constantly 6 trading session, we are just moving one sided. Okay, like this, we are just moving on one side. Let me show you if I can here. Okay, so some correction is needed in like coming session. You can see over here from this 22,000 and 160. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 days one sided, so you can understand correction must be there, but when it will be, we don't know. We just follow the levels. Okay, always keep remember, buy on the support and sell on the resistance. I am always telling everyone, buy on the support. I have given you the resistance level 25,000 first resistance. Okay, be ready that level. Okay, if it's falling, you can sell. And support 24,500, the opening range will be the support for the Monday. So if you will get the Bank Nifty on the support level 24,500, if Bank Nifty reversing in the morning, coming here, you can buy the call of 24,500, 24,700, 800, depends on your capital. Okay, always buy on the support. But I don't think that it will return as of now. I'm saying a good up move till 25,000 and above 25,500, and furthermore, I will let you know later on. Okay, but as of now, 25,000, 25,150 above 25,500. That's it. Okay, 1,000 point, and you have seen the power of the 1,000 point on the Friday. Okay, so your money gets double, triple, 4 times. That's it. And BTSD people can make money 4 times as well. It depends on the really. Nothing is on me. Everything is on the market. Right, guys? So done for the day. I hope you all have enjoyed. Well, if you have any questions, you can ask me anytime. All right. So see you. Bye bye, guys. Thank you very much. Bye bye.